office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Just for 1 minute, do you think we can set aside our differences and our disagreements? Just for 1 minute, can we stand as one nation, one Philippines, and salute our one and only flag on National Flag Day, May 28 at 8 o'clock a.m. Stop and salute the Philippine flag. In this nationwide simultaneous flag raising, let us unite, even for just 1 minute, for our country. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa milagro, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap ni magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, manalauman niya to. Unta kan 1973, nag-ofresi ring kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, madali sa nanghanapon, ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Manuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiri ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services, una Coronaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Coronaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Ang Vida sa Radyo atod sa Indonesia, Shirley Taduran Mirando and family, La Purísima, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Caballero and family, San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family, San Agustin, Iriga City. Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia. St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City. Kagawad Elma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City. Holy Cross Parish Church, Nabua, Camarines Sur, as in an RPN DZKI family. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang mag-asa sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente ng hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaksak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init-tipid tips mula sa NGCP. New Insights Trading and Industries Incorporated at Highway 1 San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, Euro tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles, and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom
at the Brookside, San Roque, Iriga City. Humuro and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Humuro and Sons Trading and Industries Incorporated. Wholesaler and retailer. Humuro and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang pinaka-enot sa ringkunada. Puon kayo sa Godgonian. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa RPN DCKI, alas 9:37 nin pagkaaga. Ano oras na hatod po kan sa mga time check sponsor? Hatod kan Lucinia Electrical Supply na mahukadig sa siyudad kan Iriga pagkasadiri ni Engineer Minelio Lucinia. Siring man hatod ni Mrs. Monica Perique and the family kan Limassol, Cyprus. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning. Welcome sa Satuya pong Bicol Connection. Ligi po yan sa RPN DCKI. Alas 9:30 abot ng alas 11 nin pagkaaga. Sa pag-aulay-ulay kan mga napapanood natin mga nyanal daw. Pag-resibikan mga report, magali sa mga karonda. Pagkikipag-ulay sa mga magiging newsmaker ta sa loob kan sa tuyang Bicol Connection. Mga pangapudan, mga suwestyon, mga greetings, mga sumbong na pwede po yan sa laog ng programang Bicol Connection.
Sa lado technical, ang sa ko yung partner, Engineer Tony Aguilar. Sa mo yung Chief Engineer. Steering man, sa mo yung mga OJT. Si SPC, ang ligisin sa Jasper Limuel Abonal. Si Rian Martinez, si Harold Chanco. Mga kakatabang ka sa technical, as in, at the same time, iyo ang sa tuyang mga production aid. Yan man si Rodel Cesar. And siyempre, yan man ang sa tuyang partner sa transmitter site. Si Engineer James Oco. Si Ringman, si Jimmy Guanzon. Sige sana ang maskulado. Jim, pwede na kitang mag-gossip na mga tanong nito dyan. Nagpasara ko dyan sa kasi karon ng Mark. May mga bunga na ang talong. Maray na ang mga dahon kan pitsay. May bunga na mga kamatis. May laman na niya kung ano. Mga kamote sa kamuting kaamoy. Dangan ang uparangan niya ko, pwede nang labonan. Dangan isaw-saw sa tawyo na may limonsito na may sili. Nako. Siram sana niya akong panirayan. Bilib niya ako po sa mo, Jim, sa kay Tony, kay Tony Session, sa kay Jimmy Gonzon, saka sa technical department, nagtatrabang-tabang, sinda na Sir Tony, para pagayon ng palibot kan transmitter sa igo ang mga tanong na mga gulayo. Nakakalibre paminsan sa sahog na mga dahon kan talbos ng kamote. Yan pala masiramon na maray sa kusido. Kusidong tilapia o kundi man kusidong talusok. Yung masiramon na maray niya ako pala niya. Saka sasabayan mo ng fritos. Tapos may phone pa ng sili si Jimmy dyan na labuyo. Pwede niya akong harang tiro niya akong mating-mating. Siram ka na pangutuhan yan sa transmitter site ka na RPNDCKI sa likod ka na unit. Inipon sa itong Karonda, Joey Habanalim. Good morning sa mga partner me dyan sa luwas. Sa to yung mga parantabay sa mo yung firming kapartner. Sa mo yung mga Facebook Live viewers sa RPNDCKI Live screen. Siring man po ining sa mo yung Facebook account. Napadagos man na nag-watching sa mga programa ka na RPNDCKI. Thank you so much and good morning. Manyang pong aldaw na Mayo 27. Deklarado baga ini yung probinsya kang Camarines Sur na special non-working public holiday. Kabali po dadigdiyo siyempre ang Iriga City and also Naga City. Kabali pa yan sa Mapakan Camarines Sur. And taong pagbuelo man sa pag-commemorar kan foundation anniversary kan sa tuya man na probinsya. Malata ang barita ko 440th foundation na tingo niyan, may masda dyan na gigibuon sa UNEP. Tadyan po ba ginibo ang Kaugma Festival sa UNEP. Tapos sa Yusan, ginibo man itong Miss Kaugma. Coronation night. Malata butang pasalamatan as in paabutan in congratulations and mga talented, magagayo na mga binibini, mga miss na nag-participate, mga 18 candidates ito and maswerte. So mga koronahan, nakaguno ka na titulo. Ka na
Miss Kaugma, Miss Camarines Sur, Miss Kaugma Tourism. Siyempre may first runner-up pa, may second runner-up pa. Kaya pinapabutan mi po nila congratulations ang mga gayunta na mga binibini, mga miss sa probinsya kang Camarines Sur, Bicol Region. And ang Miss Kaugma, iyo po si Kisan Dilima from Bato Camarines Sur. Kaya yung tirong nagurukyaw niyan ang mga taga Banwangkan Bato Camarines Sur sa primerong istorya na ang mangga ng Miss Kaugma 2019 ang sendang padangat na aki gikan sa Banwangkan na Bato Camarines Sur. Kaya nga ni ang barita ko kay Mayor Frank Bernaldez kan na Bato sa June 16 iyo man ang town fiesta kayo dyan. Mga 3 days before tatawan pala ng UNRWA kan local government unit kan mga lokal na opisyal ining si Kisan Dilima. Siguro magkakaibong parada no? Ipaparadaan sa inyong padangat na si Miss Kaugma Kisan Dilima para mahiling ka na publiko, ma-recognize as in man matawan UNRWA para mas magtaon in kaugmahan as in lapulang kulor kan nagdadangadang man na taon na fiesta sa party ka na Bato Camarines. Very proud Permina ang mga parents, mga supporters, mga constituents ka na Bato. Sa totoo lang, dinaog ka na taga-Banwaan ka na Bato. Itong mga kandidata nagikan pa sa mga syudad as in iba pang probinsya ka na Bicol Region. Kaya kita, sabihin ko na, very proud man kita. Ano po? Kaya congratulations kay Miss Kaugma Kisan Dilima, Miss Camarines Sur Georgia Aganan. Abiro ta palamuntang na report mag-aali sa pag-iriba gikan sa lawas. May report na release kita from Rocky Bayugo. Bicol Connection Report. Maray naramrag ka ni mo, karondang Rocky Bayugo. Please kami. Karondang mga karatabay na programa ng Bicol Connection sa mga eksak na mga informasyon. Dahil ko sabi karondang doon na atutumanan doon na sa isang naroon sa Banwangkan Bato na nangga ng Miss Kaugma na si Miss Kisan Dilima. May nakulang kita na sa barangay San Miguel sa Masuling. Pagkabukilit na si Joey. Dahil pagkistado si Miss Kian nagpapaganakuan na Mayo Service. Kuya na pala ko dati karoon ng Joey. Nagkakututa ng ma-interview. Dahil tumato, inamayan ko si Mayor Frank Bernaldez sa Atapit. Nawara. Talat. Karoon nawara. Nawara. Pero okay na. Sige na, okay. Ang dapat ni Mayor Frank Bernaldez, din tarong honra dahil yung kan mga taga-Banwangkan Bato, na taga-Bato ang nanggana ng Kaugma. Dinawag siya na kan taga-sadit na Banwaan ang mga kandidata nagikan sa syudad, gikan sa malipepang probinsya kan na Bicol Region. Kaya nakaka-orgulyo, nakaka-ugma. Ako yan dati karoon ng Joey sa pagkabutkan na piyesta sa Banwangkan Bato. Sinasarok sa mga adyat ang taga-Banwangkan Bato na sinisasiyan na 5.
And katagod kaluyo, ginawa na nila onra kan lukan na siya kan maluanin ba to ang kandidata kanya sa kauma at ako sa karon lang na siya nila kasunod na isun na regular kan na pagkulian bayan nila magbibisita ang tagapato na binisa siya na sinima. Oo, baka makaulay mo si Mayor Frank Bernaldez, makaulay ka live or kung siya pang local official kan ba to and makapot mo kung saan talaga ang address ni Miss Kaugma Kisan Dilima dyan sa Banuang kan Bato Camarines. Kanarig ma-interview mo sa loob ng programa, makonektar ta ano? At yun ang nagsasabi sa kuya ni Mayor, dyan na sa barangay San Miguel sa Matuli. Oo. Karoon lang yun. Ay, ang hirap na ako. Kano binisiyan. dahil pa lang, Hindi ko pala ang grabe karoon lang yun. Sa pahanap-hanap ko, nag-alin na ako. Nag-papili na ako dito sa napasali karoon lang yun. ayaw ka na dyan sa nakuha. Kaya paano sa katalagan niya, ikaw madamay, ikaw mo na suntok na lugar. Ayo. Talagang makukuha mo. Baka ano lang, sunaputan mo, bako pa duman sa location talaga ni Miss Dilima, Kisan Dilima, ni Miss Kaugma, ano? Kaya tapos nila na doon ka karoon tayo kato-kato. Along di highway lang sa barangay San Miguel, naran sa Matuli. Oo. Kasi parang habot na gusto matubay along di highway. Dahil manarang kung nabay na narong. Ay, mahayag talaga. Talaga kan Matuli. Baka talaga kay puan mo mag-coordinate sa punong barangay kan Masuli. Ayun, sa Managa yung Ayan ko, San Miguel kayo. sa barangay San Miguel. Dapat kayo, nag-coordinate ka sa barangay kapitan kan barangay San Miguel sa Bato. Ayun, di po sa kabilang karondan na Joe, may mag-coordinate na lang kita sa barangay official. Kasi siguradong na gusto yan dito, taga-dito sa Matuli. Magayonon pala niyo si Miss Kisan Dilima, ano? Pag mga Dilima talaga, mga gwapo, magagayo. Talaga yun. Oo. Saka mga talente. Saka mga matalino. Ayun, and katumag-kumantabi karon na Joey, pero si Mayor Frank, nakaulitan na bagong na mailiyar na bigyan kasi, and bilang dahil nakapagkagat sa tuya kasi karon na Joey programa, iba na siya na lakaw, and sabi niya, sa mga maturunod na dimana kami karon na Joey, pagkakaulay niya to, si Vice Mayor Elect Kajin doon na Torilla, sabi nga rin sa kuya ni Mayor Frank, katubago, sigarat niya si Vice Mayor Silvio na magpagpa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 pag
magkakala ko pa na ako pinag-aplikado. Pero, pupuntoon ko na doon na ngayon si Mayor Franz na masipag niya ko ng papaya. At ang aling pag-ulayan ni kung na ano ang programa kang alkalde at yung man kang Sangguniang Bayan sabi karon dagyo. Ayo, sa bagay pigihiling-hiling ko magiging mare en relasyon kan Vice Mayor Sangguniang Bayan kan Bato through Vice Mayor elect Junjun Surilla sa kan Office of the Mayor re-elect Ted Frank Bernaldez. Pigihiling ko magiging mare an iribanan kan mga opisyalista dyan sa Banuang kan Bato. Kaya sa sabi ni Mayor Junjun Surilla, kasi man siya yaon sa si Mayor Ginasta Fernandez, si Mayor Franz Fernandez, mayaman ngayon problema, pagka mayaman ngayon kung ato ito na ipagasya sa Dayman Tasya ang buta si Mayor, and nag-independent siya, kaya nanggalit siya, pero kasi nga rin baga na nasipag-attend si Mayor Franz na bakit nga nito si Mayor si Victor Ramos, nasipag-attend sa si Mayor Franz na siya madalagan si alkalde. Sa kasailing ko, Rap, pag-retired na, halimbawa, kung arabo na
kandidatong mayor sa Banuang Cambato ang mag-agum na Bernaldez, posibleng si Vice Mayor-elect Junjun Surilla, iyon maging next mayor sa Banuang Cambato. So yung sabi, karoon na daw, sabi nga ni Vice Mayor Junjun na Bumilla, duman ko na tayo kita magsigla, kita kumpayag na nuna, pinag-compulsoan na nuna mga taga-Banuang Cambato, kung na siya tutuportaran para si alkalde, atin man na maglangkaw pa kapag hindi niya alkalde kan Banuang Cambato. Ayun, kundi ako pigihiling-hiling ko ang kalidad saka ang talino and PR na nahihiling taki Vice Mayor-elect Junjun Surilla, iyo ang dalan para mas magtaas sa posisyon na maging alkalde dyan sa Banuang Cambato. Yan, iga-advance na lang ang sa tuyang analisasyon. Ayun, sabi nga ni Vice, ako ngayon sa media, open man ngayon ako. Kung may na-entry ako sa may mga taga-media, kaya sabi ka lang nyo ang sabi niya, tataguan niya ang mga taga-media. Nagkakataon lang siya talaga, karoon lang nyo mayo ngayon ko o nagpapahingalo ngayon ko, pero dahil nga ko nagsasago. Anong man baga ang gate niya, no? Garo, pirmi man na open sa tao. Ayan. Amala lang, nagkakataon ko, nasa ilingan ko, yaon. Habang nag-ulay-ulay kami, nagkakapi-kapi kami karadang gawin. Ay, Cordero, automatic man pala ng kapi dyan kay Vice Mayor. May kaiba ng pang siupaw. Ayaw, mahal kapitan na. At least may kapi with milk. Araman mga Surilla baga, mga Mareja na alibawa, si Top Notcher Dado Surilla, soft drinks man duman, automatic ang napiling ito sa emo sa kaitong empanada. Kundi lang sabi ka lang ng Joey, dahil ka natin yung Councilor Dado Surilla. Ang nag-Top Notcher dyan ba kung si Councilor-elect Dado Surilla? Alay ko lang Iyo yan ang nag-Top Notcher. I-congratulate mo. Pasyaran mo, balikan mo gararay, tapos interview yun sa programa. Kasi karoon na Joey ako, panabuha na. Panabuha ka na? Ayun na. Nagatumak ko pagkakuluman sa Banuang Cambato. Anyway, kung may makaulay kang opisyal sa nabuha, ilaog mo sa Bicol Connection, i-connectar ta, no? Ayun ba, karoon ng Joey. Yung report, Rocky Bayubo. Salamat na maray, karoon ng Rocky Bayubo sa dagdag na report. Bali, ano kaya pala, pigparahanap ang pala ni Rocky dyan sa Banuang Cambato si Miss Kisan Dilema para ma-interview sa programa. Ang problema si mga nagkaaraputan niya, debistado si Miss Kaugma, Kaya ang ginibo niya, patuloy-atoy na lang siya, papuli dyan sa Banuang Cambato. Siguro nga niya ako, dahil mo lang nahapot ang punong barangay dyan, barangay official. Bistado yun dyan, siyempre. Kaya nga ni sa June 16, sa nagdadangadang na pinta kasi sa Bato, tataaning UNRWA, recognition, na mga local officials. Sa dakulang UNRWA na dinara, kansendang padangat na aki na si Miss Kisan Dilema, na iyo po ang nakurunahan, nakasikwat kang titulong Miss Kaugma 2019. Dinaraog ni Miss Dilema sa mga nagkandidatong mga Miss Kaugma na hali pa sa syudad, hali pa sa iba-ibang probinsya kan Bicol Region. Sa kasi Mayor Pangkani, intiro na ugma, kung nga una sa primerong istorya kan Bato, ganahon ang pinakang major prize. Siyempre, may major title na, may major prizes pa. Siyempre, pwedeng mga
1,000 kayo na pwedeng ipig bulusang premyo. Saka itong title kang major title yung nakakuhaan na nakasikwatan na padangat nindang aki. Kita wala man simpleng kaugmaan. Ano po? Dakulang unra, proud ang mga magurang, ang mga supporters, ang bilog na banwang ka na bato. Bueno, may report kitang resibunali man sa luwas. Bicol Connection Report. Nasa ninyo yan si Karundang Philip Barasina. Good morning. Please come in. Salamat, Tabi Karandang Joey. Good morning sa mga parantabay niya. Good morning kay elected councilor Sani Maestrado ka na Ciudad de Miriga. Ay, good morning kay Councilor. Top Notcher Councilor Sani Maestrado. Yahoo! Tama ba? Yahoo! Yahoo! Diyan siya naging bistadong maray sa alias Yahoo. Iba man itong, iba man itong kurahaw na taho. Iba man ito. Siya Yahoo. Yan. Ikawan eh. Ara mo ini si councilor elected Sani Maestrado kaya ni naging top notcher. Tainot na inot sa bansag. Pandua, ang working experience kaya ni matatag sa matindi. Naging city ano siya, ito bagang ordinance ay city planning officer yan, saka naging ano pa siya itong nagkapot pa siya ng dakulang position pa diyan sa City Hall bago siya nagkandidato bagong iyo. Naging city architect pa siya bagong iyo. Okay, sa mga work experience niya, ang kabatiran niya dahil na talaga matatawadan kaya siya naging top notcher. Tasaro pa sa konseho. Saro pala nini sa dakol na ordinansa asin resolusyon na ipinapasarmahan. Since ano yan, laban, veterano. Veterano na sa konseho kaya top notcher. Kaya dakulang orgulyo niya man yan sa mga taga-Iriga na pinapasalamatan niya. Pero kung makaulitan, wala ko na mas marigay kung makaulitan kung niya akong kadyan. Pwede man na kung kami na dikit na paayag sa daga magkakaiguanin na desisyon dolar na tanggo ng panlungsod na Ciudad de Miriga. Kagawad, good morning po, like po sa RPNDCGI, ang korpo si Karandang Joey. Good morning po and congratulations Councilor re-elected Sani Maestrado, top notcher po, itinaong dakulang mandato, tinawang ka kan dakulang mandato kan mga taga-Iriga, ano po ang nasa imo pong mensahe para sa mga taga-Iriga? Iya po, unang ko lang yung opportunity magpasalamat po sa inyo boss, sa mga tarapang sa kuya, pinigil ng immediate na mga kaibahan ng politisa mismo sa opisina po, mga tarapang sa ngayon po makapagkampanya kami ni Maray. Ang pag-accept po ng mga tao para sa pagsuporta, para na pag-sausap po yan yung posibilidad ng trabaho. Magsirbigila sila sa salamat po sa boss. Ayun po, ano po ang naging battle cry, advocacy ni top notcher Sani Maestrado ka nasunuan po kan mga elektorado kan Ciudad de Miriga? Yan po, ang pinag-paparasabi sa mga campaign sources na pinakatuhan niya po, pinakakuhan tapos na bagay, tapos na binigibos sa ulang pangonsod, ang pupang gobernar, ang pagpakarat ng syudad na dapat inuwang maray na pag-aadal, maray na plano, kalidad na legislasyon, and then kung kalidad na legislasyon tungkol na servisyo na si right to citizenship, labos na hindi ko plus na cooperation kasi pero constituencies. Kakulang na ordinary development ng dapat po. Ako hindi talaga world class na development ng isip ng leader. Iyo po. Ano po ang plano mo na sa primerong taon, sa primerong
additional another term na itinaw sa emo kan mga taiga iriga, ano po ang gusto mong ipasar na ordinansa? Kapayan po, di ba kita actually mga nakabibing na ordinansa sa Sangguniang Pangulo na inaabot dahil sa campaign period. Opo. So yan, so sa tuyang pote na sa manungod kan sa tuyang cultural heritage ang sila pa rin nilita ang sa tuyang video maging cultural sports and cultural hub dito sa parte ng region ang magiging magiging cultural arts hindi sa tuwing maganda ini ang solusyon na magigyan sa mga maging masensual po sa mga anak na nakakulangan sa tuwing lugar at least ang kultura as in sports as in art mapakaray sa tuwing lugar. And kung marumduman ako igwa kitang bagong aprobadong comprehensive land use plan, 20-year development plan na pinag-agalan at pinag-batigutan ng mga empleyado, mga department heads, mga consultation with the different agencies, pati na po non-government organizations. Pero constituent ng gilgili kung projected 20-year development plan na nagkagawa pa nga ng consultation with urban planners at mga luminaries na hari sa mga silipan sa Philippines. Iba po kita magayon na plano naman yung kakaipuhan po yung kalapok tatapos na ako yung development legislation mga anong mapakita. Masunod ang plano para sa community. Iyo po, magagayan po pala ng sa imong naisipan ng mga ordinansang maipasar. Saka ini po karon dagdag pa ni sa revenue collection na pwedeng magtaon ng economic booster sa syudad. Well po, bago po matatapos ini sa mga ito kung revision kasi yung revenue code. As in, ilabos na yun talagang dahil po sa pagtataba ang operasyon as in multi-sectoral consultation with the government. Iyo po. Digdi po sa cultural heritage pong ini, may ano po ang plano nito malaga mong building para digdi on the sport and arts ano po ang plano nito magkaigo man ng siring na building. Dahil na tayo ang saro sa pinaka focus kay i-update mo na sa tuyang tourism development plan. Kaya ito mag-distribution inaangkop na yan and i-bigil na towards cultural development ng dating lugar. And nakaplano na po yan, nakakabing sa pag-ibig comprehensive plan. So, pag na-update na po itong sa tuyang tourism development ordinance na kitaman nga na natin author ito siguro 3 years ago or 4 years ago. Ito po na isusunod itong cultural development na kinakatuan po ang kalakot na rin. So, po kaya na specific na example. Kita po baga iguan ng talagang future plan in development direction kung ano ang gigawin sa iberong central business district. And identified po naman sa comprehensive land use plan nang ang satuyang existing na development sa central business district 1. Kaibanan po ito sa sinapos ng po yan sinapos ng preservation and conservation area and iriga. Kung sabi ko, halimbawa, hindi sa ko yung park, hindi sa ko yung simbahan, hindi sa ko yung obstacle, considered na po yung kinoconsideran na po yung cultural heritage site. And simbahan nga was already declared by the National Historical Commission as an important cultural heritage. So, saro kung magayon na posibleng kung madagkaroon ka ng perong members ng council as in sulit ng iriga na iguan ng preservation and conservation area ordinance hindi sa area hindi sa likod ng park. Ngayon, in the future, pwede siyang i-redirect ang architecture na pagsunod naman sa pagayunan at timbahan na nakapalibot ng mga establishment. Kung ito po kita ng ordinansa na pwedeng sunod-sunan sa tuwang pwedeng i-redirect o nakuha o design development na direction. So hopefully
maabot ang panahon na iwag kitang cultural reserve parts of area na pwedeng kung na nangyayari po yan, dapat ang national tayo with the future na maging cultural heritage. Pero sa iling ko po, kagawad, target po nito na talagang magdakol ang mga turista, mga bisita, mga pasyar sa Syudad Iriga kapag ini po ma-realisar sa imo pong sa inyong pangiturugan na mas mapa-improve ang development sa cultural heritage sa syudad. Yun po ang direksyon sa alam mo baga different kitang maray, mayo kitang direct connection sa Pangkinangpo, mayo kitang airport, mayo kitang seaport. So kinakaipukan ito kitang mga bagay na dapat pagdayupon kan mga kapubliko, tourism development. Yung baga araman dan tapos na ang tourism sa una po yan na pinakalangaruan na prime industry or economic development. Kaya po ko kung araman po kaya kaya. May nagiramdaman po ako, nagarumay na ipasar ang syudad kang Iriga yung parang amusement park ba yun na ano na po ang development kan amusement park sa syudad na planong gipuhon o ibuktak sa Satuya pong syudad. Immediately after the election, ang Committee on Laws and Ordinances sa Korea at sa mga Committee on Land Use, nag-iba po kami ng committee hearing na sinukunan po, pinagtatapos nila po so po yan. So na acquisition po naman sa isang lugar sa mga kanikulasyon ng hearing. And hopefully with the efforts sa inyo po mga department heads as in mga negotiators sa mga technical team na nakikipag-ulay duman sa mga owners. Sabay na po matapos duman sa posibleng expropriation na dapat po mag-finalize din ang pag-ibig on Tuesday, magkakaroon ng session, so po din matapos muna po yung aning naputol Let, naputol lang sa inyong linya ni Top-Notcher Councilor Sally Maestrado, pwedeng mag-contact kagaran wala ganda ba si Karundang Philip Barasina naputol sa inyong linya wala. Okay, balikan na po si Top-Notcher Councilor Sally Maestrado, mga tugang. Councilor, good morning. Please go ahead po, Garan. Iyan na po ito, na hopefully matapos muna po sa ANDA, ito pong magkaiba ang ulit report, ito po kami final deliberation sa morning po sa public hearing, then hopefully pag mahapon na i-report nila po sa ANDA. Ano pong committee ba ang nag-handle kayo pong ordinansa ngayon po? Ining amusement park. Committee on Land Use. Ikaw po, Chairman. Okay. Kasi ang Committee on Laws and Ordinances with the Honorable Dr. Giba, so nagkakaibakan po ng mga joint hearing. Aming matapos na po na may push na lang ang development sa iyo na lang hindi nakakaulang kung na lang finalization sa itong law. So iba na po kung aprobadong candidate kayo ni, iba na pong loan. Ready na po ang kwarta kayo, ready na po ang deposit, ready na ang plano. Actually po, implementation na lang, hindi na lang po ang pinakabas. Agad po kami yung pag-acquire sa akin. Finalization ng pag-acquire sa payment located para sa vaccine. Nabanggit mo po ang location na San Nicolas, Iriga City. Tama po ba, Kagawad? Ayun po. Makikilig na po yung sa karamihan sa may nakataas na Iriga City, like that Iriga City. And kung may paliwanag ko lang, ang project na yun, sa rupong yung laro sa dit na, like that in Gadget Kingdom, pero yun may sa dit na, laro sa dit sa Disneyland, na makakabigis yung first ever sa Disneyland. And sa rupong yung impact project na, ang sa tuwing pagtubok, kada yung pakutanggat mga taga-irigan, nagkaparin yung pag-style, na irigito. Garumal, pag nagalaw ka po sa Enchanted Kingdom or Disneyland or sa amusement park, kan Iriga, kung ini po ma-realisar na, ano ang pwedeng
mamatian mo na kaugmahan dahil ano po ang mga mahihiling mo po dyan na tabi kagawa dahil mga sa imong mahihiling paano ka ma-enjoy? Yan po. Mahihiling ka ba ganun yan ang mga estudyante katapon ka mga nagkakaiguanin mga situational tools. So, usually, matuman pa kita sa Metro Manila, matuman pa kita sa Tinga, matuman pa kita sa Tagaytay, matuman pa kita sa Metro Manila. Hindi ba na kita kayo ni interong Southern Luzon na yun. Padara dahil di magkagawa ng kaugmaahan kasi pag-iguan yung magkagawa ng experience. Sa atin na experience Manila ang sila. Ay po, ano yan, migo dyan ng mga manlaylain na mga halimbawa, ano po ang mga yaw dyan? Ferris wheel, mga animals, ano po ang pwedeng mahiling dyan? Kaya po, ako lang Ferris wheel na education and couch. So, ikaw po thinking ko yan. So basic na nakikiling ka sa dumating dyan ng kingdom. Kung mga amusement amenities na yaon dyan. Ganun yung world class man, bakong problem natin. Ayun. Nakikiling ka ng dati ng mga Pilipong sa mga barangay. Kung hindi ko talaga maligid, parang world class icon establishment. Ay po, pero at least siguro sa ibabagang mga amusement park, dapat iguaman pong bayad ang at least makabawi man ang gastos kan na syudad o kan sarong lugar. Ano po? Garo entrance or entrance fee ba yan? Anong tawag yan kagawa? So yan po, ignore po yan. Ang sulutin na po, nag-venture kita din doon, sa po ining po yan, package budget na mautang ang sulutin kita. Ang pag-uutang po, kung marao, basta maapuan po yan. Ang project, ito ang minaaputang po yan. Return. Yung self-generating na ako kasi kung pwedeng mabayaran ang utang na yan, tayo po sa proyekto yan. Gano'ng return of investment kagawad? Parang may return of investment po. Sige po, yun po. Naning, pag-igwa po kita mga project na araw, hindi makakadagdag ka naman niyan kasi kakasiri ka. Pag nagdagdagan, hindi ka mga sa kakasiri ka. Lakon na naman na mga services at project ang makuyan. Ang galing na magagamit ka na naman sa social services para sa kuya mga subidano ka. Iya po. Nabanggit mo po, Councilor, na planong mag-kaigwaning package loan ang local government. How much man po kaya ang figure o ang kantidad na pwedeng utangon para po sa pag-construct ng amusement park sa Ciudad Caniriga? Naku pong plano, yan na po yan. Igwa na pong po yan, agreed consummators. Igwa ng loan, igwa ng ready na po ang amount for construction na lang po. Ba't sabi yun, ano na po, ready na po ang budget? Sige po, more than 200 million po ang kandidat training. Pwede na, igwa na pong approval ang Development Bank of the Philippines, igwa na pong approval ang Bureau of Local Government and Finance, igwa na pong approval ang Civic Development Council for implementation na lang. For implementation naman lang pala ni Councilor, ano? So, ano pa po ang pwedeng makaulang kuning kaso man na ready na po ang gabos? Kung Mayo naman po, kasi so, plano po nindong mga anong bulan po na ng construction kayo? Immediately after kayo kung approval ang Tangunang Pangungsod, ma-proceed na po after sa sunod na steps, probably magkatayo na po ng bidding, kasi after that bidding, ma-construct na po bidding as soon as possible or within this day. Ay, magayon pala niyan planong yan. So, kamo pala ni Councilor Dante Oliva as Chairman ng Committee on Laws and Ordinances sa Ciudad Caniriga, Sanggunian, sibot ng maray sa indo pong ining pinagahaman pang mga requirements. Ano po? Ngayon po, joint committee po. Anyway, ako lang kami yung committee, pati na po ang Committee on Finance and Appropriation, Committee on Infrastructure, kaya halos obos na lang sa scope ang Tangunang Pangungsod kung well naman po para pagkasalibutan na yung preparasyon. Ano po yun ninyo?
nagagi na po kamo sa inapod na public consultation or public hearing? Diban po sa project development yun na po for several times. Hindi na lang pong finalization sa inyong acquisition. Actually ba mostly po na-negotiated na po. Laro nagkakatira sa na lang sigurong lote ang kinakaipuhan ng corporation. And kung sa bigla ng corporation, and kung kayo po na consummate, so concentration as in dahil po na dagos sa limaw din dahil na tapos o nahimig magayon na resulta. So negotiation with the owner of the lands, pwede pong i-expropriate mo sabihin, i-take over na tulos ng social irigan kasi uncounted naman mataupan amount kung piraan actual na papayag po. Pag-aaral po kayo na yung expropriation with just compensation ang dapat mga landowner na masasakop ka na amusement park. So yun po. Tapos lang po yan with just compensation kasi imang po pwede na ang lugar ng gobyerno magpataas o magpapapa na maray tayo. Ito ang nagtitigta po. Kaya base sa prevalent po yan hindi pong assessment ng land o hindi pong real property assessment at ang existing valuation ng mga nagaging. And kung ikuha pong mga rasones para lalong yung tumaas taas at hindi nakaipuhan, o probably ang korte na sa yun po. Maagi mag-aaral pa lang sa korte, ano po. Dahil mandihado pa lang na mga landowner, ano po. Yun po. Okay, salamat na maray. And again, congratulations, Tabi. Sa aga po pala, sa inyong regular session. Yun po. Okay, thank you so much. And mabuhay ka mo po, Councilor Top-Notcher Sani Maestado. Kan Sunod kan Iriga. Salamat sa mga information na ipinaabot mo sa lahat ng programang Bicol Connection. Baka may kaputan po sa iyo mo si Karundang Philip, itataot na po ang linya sa iya. Sige po, salamat po. Okay. Philip, back to you. Pati sa West. Back to you. Okay, go ahead. Dahil mayo naman, baka niya ako may gusto kang i-follow up or i-abot kay Councilor Top-Notcher, Councilor Sani Maestado, please proceed. Go ahead. Negative naman sabi pa na ganyan pa na lang sa yan. Congrats, giraray kay Councilor Sani Maestado. May blowout. May handaan dyan. May kapit. Wala ko baga may handaan mo niyan, may blowout si Councilor si Top-Notcher Councilor Sani Maestado. Ang nangyari si Kadimar, pinag-blowout na. Ayun na. Talagang sabi nga din kaya na nagpaparadakol ka na bisita mo yan, may kagawad Sani Maestado. Pero ito akong nako ang dakulan para sa banwaan ka na bukit. Parang kita na kapistahan, kakasi ka na banwaan ng bukit. So, karong amigo ka na nangga naman na Vice Mayor, na natuya itong taga-barangay na Bawong na mga bisita. Ano man niya yung ka-usto na permiyang sihon na pigranda digdi sa lamisa. May nagtulo asa na Vice Mayor na kung kaya sa kasuyaan sa mga bisita, dumana na nga kasi sa gawat niyo kamatis sa gawa pa dumanin na pulutan na upon. Pagsihiran niya ako. Alam ka, siya Jopred Balagot, so nangganang Vice Mayor. Ha? Abot sabihin, ang pagka-pwesto niya, pirmina sa nang sutangon o pananto, biyon. Sutanghon din. Baka kaya sinagduman man kaya, is not time na mga bisitang from Lapawon Buhi. Siyempre ni pipisto sa inyo, isnakan. Pagkakon mga itong mga taga-Lapawon, Lapawon na talaga sa lamisa. Tungatugan niya itong mga itong. Napapangirit man ko kan. Barita mo ngayon. Hapon na ngayon. Sutanghon, bihon manggirara yung piguluas. Pambira, no?
Siguro naman man sa mga VIP nga bisita, ikaw man pigulos na fried chicken, ikaw man pigulos na sapsoy, ikaw man pigulos na kalderita. Doon pala sa mga tugang tangagta, itong siton buhi na nakipamista, ang pigluwas, sutangon bihon. Naghahapon na lamang ngayon, ayaw mag-aray. Purgado na nga kami sa sutangon bihon. Pambira, no? Napangyayari. Dapat kaya duman sinda sa pinakang pinakang sala, kaya ang duman ang mga putahing masisira. Baka duman sinda nagsuksok sa may sa may garahe lang, duman sa may likod. Siyempre ang nakapisto duman bihon sa tangon sa napirmi. Naman yan, kundi ikaw man naman sa may sala, kundi talaga ang pinagagat ng mga taga-barangay na Baon. Ano nga naglolo si Michael Mayor Jupred Balagos na dumugo na kahit mga tugang niya itong ito. Ay, pangyayari. Siguro. Dito wala sa suportadores no taga-duman sa barangay na Baon, sa Gawan. Ang sabi, kaya ako nang bahala. Sige, Mike. Dapat man kaya itong alalay man ni Vice Mayor Jupred Balagot, pigsabihan man na ngaya boss, ini mga tatawa man ni magkakan fried chicken, tatawa man magkakaning sapsoy rice, tatawa man magkakaning kalderita, dapat araw kaya bakong puro na sa nangayon ni Sutangon beer, mareklamo man ngayon eh. Oh. Tapos lumino si Ma'am Joyce. Yun na talagang nagpara pati istorya sa amin, karoon ng Joey. Si Sena Joy? Agong magani, kapitana. Ayaw, magayunon pala ng agong kayo ni Vice Mayor-elect Jupred Balagot. Artistahan pala lang ito. Magayunon pala, Kaya magayunon pala niya ako. Oo, medyo manik sabi na niya, sabi kayo itong mga nagdudumani. Iyo, magayunon. Kapitana. Sa kagarupan masalang ka kay Vice Mayor-elect Jupred Balagot, si Mrs. Balagot, Oo. Anak na nakapuntitan po. Agay, manta ako kaya nailing ko sa picture, magayunon pala niya ako ng agum ni Vice Mayor Balagot. Oo. Magayunon, garo ang artistaon. Tapos approachable. Madaling kaulayon, kaya madaling ang kaulayan, madali pang dulokon. Kaya pakakamangya. Iya, talaga. Pero na balit, at least abrasa man kan mga agta ng tugang na mga taga-buing nakipiyomista sa enda sa residensya ni Vice Mayor-elect Jupred Balagot. Nabrasa man si Kapitana Balagot, nakabawi, Garo na para, hinanakit. Nauli-ulian. Oo, nauli-ulian kan mailing ng garo artistaho na itsura ka na Mrs. Balagot, ka na punong barangay Palandian, Oo, kaya niya ako makonsideran fiesta dito sa Banuan ka na buwi. Pero, si Mayor Matia Pinino, grabe sa tao, binukat. Ayo, o si board member Tapnat, sir, board member Manny Noble, si Ramon Mandabaga sa mga handa, igwa pang pabayli pagkabanggi. Pambanggi lang gayon, planal daw Mario, o dataw. Dakulan na bakasyon na. Baka nagdumang ka sa buhi, diretso ka kay Vice Mayor, kay Mayor Madi. Okay, Vice Mayor Ray Lacoste, kumusta man sa handaan? Dito daw na ako niya, pero may mga tao man doon, kundi dito lang to handa. O si Ting Villadares, sige kagawad Ting Villadares. O, kumusta man? Ay, na handa duman si kagawad Ting Villadares. Ayun pangwalo siya, Oo. Ayan niya ako, dito pa lang sa Banuan Kanabuhi. Sabi siya sa itong mga taga-barangay na Baon, dahil na ngayon yung panguturan, pamahawan puro na sa nga bihon sa tanghong. Ang uso nga duman sa barangay na Baon, kami. Pamira, mga pista rin, nagpipili. Nagpipili, siyempre.
Paminsan-minsan sa naman niya maghanda sa pistaan na mga taga-sentro. Kaya dapat malamitan man ang mga putahe. Problemado si Vice Mayor election Lago. Papanong ko na daw yun. Dahil na nagluluhan. Dahil na nagluluwas pala na, no? Tago-tago na. Pangyayari. Makungarap naman kay Dr. Ramon Nonato, pinman, so harong. Ano nanggana si Nonato? Si Doc, nangganang councilor sa buwi. Nasa ikaduwa baga sa Kapnas siya. Yun. Dating punong barangay Marlon Tabando. Congrats man sa mga nanggarana sa buwi. Better luck next time sa mga dinaraog. Sana sa sunod na handaan ni Vice Mayor Electio Fred Malagos, bako ng Supangon sa Cavite. Bago na ang estratehiya. Itong mga yaon sa music na partigan buhi, dahil magpurotean siya ng ata. Siguro nagulpi man kaya sa gastos ka na kaaging eleksyon si Vice Mayor Elect Balagot. Kaya Maloya Suanda. Natin resulta. Saka malay yan, ito may handa pa. Ano naman kaya din siya? Ayo. Iba man Dahil na mamili. Kung anong naabutan, pasensyahan. Saka kung anong naabutan na pagkakansa pagkainan, yun ay ng pagtiusan sa kapagtsagaan. Dahil na mamili. Medyo tayo bladod. Kung puro karne, kung tayo blood bole yan. Correct. Ang sutangon niyo, pampalawig buhay. Ako yung madugang na informasyon. Magbalik ka dyan kung ikaw ka pang makaulay. Karandang Mar. Salamat pa lang si City Councilor elected Kaplatser na nakaulay niya ito niya na pagkaaga. My location is naman dipilip para sana RPU. Bicol Connection Report. Oras na po, alas 9:31 ninaga, alas 10:31 ninaga. Ano oras na yun atod sa tokan sa tuyang time check sponsor. Atod kan Lucena Electrical Supply na mga sa Surat Kaniriga pag-isadirin ng Engineer Minilio Lucena. Atod man po ni Mrs. Monica Torrique and family of Limassol, Cyprus. Belated happy birthday kay Nanay Kising. Kasi siya ampunga, nag-celebrate kan sa iyang kumpleanyo kasudma sa edad na 90 anyos. Congratulations po and more birthdays to come and birthday wish ta sa iya, long life and healthy always. Masiramon ang handa kasudma, maugmaon si okasyon sa Sarong Hotel. Di sa syudad ka na Iriga, kadakol bisita, kadakol handa, masiram sa mga giso, kadakol putay, kadakol dessert, kadakol bisita, yaon ang mga makuapo, yaon ang mga siblings, paabot man ng mga mensahe. Salamat kay Ma'am Ami Ampungan and kay Sir Boboy Ampungan. At na-imbitaran man kami ni Mrs. Lim. Ang nagkuyang agong na mga kabats pa na ninday na, no? Saka si Sir Boboy Lapsi na ba yun? Na manugang ni Nanay Kising. Na-imbitaran man kita. Yaman man sa mga iba pang mga kabats ninday sa high school. Alalay man ako ni Mrs. Lim. Berarti man ba ka? Budit-budit man ako kasunod ma. Saka-enjoy ako sa programa. Pag silong, mga nag-picture sa mga makwapo, sa mga manugang, tugang. Kaya ako very proud ako na nakapag-attendir na birthday celebration kasudma ni Nanay Kising, Crescencia Ampungan, kana San Isidro, Iriga City. Salamat po. Mabuhay po ang pamilya Ampungan sa Siyudad Kaniriga. Sa naman daw ang pista
pistahan na naman ano. Ang bira ngayon yung pero pag abang-abang ganun, mga pistahan sa mga birthdayan, dahil man po, nag-aabot lang, tababarat yung talang. Sa mga may piyesta, ngunyan aldaw, happy piyesta. Sa mga nag-celebrate kan sa endang kumpleanyo, happy birthday po sa endo. So mga magagom na mag-celebrate ngunyan kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Magtaga luwas-luwas man, magtaga date. O dyan pa lang sa aga sa Mapalot-Balot, Tigawon, Camarines Sur, nag-iimbitar man ang eldest sister ni Mrs. Lim, kasi ko yung ako. Happy fiesta in advance. Sa aga pala niya, no? Sa Mapalot-Balot, Tigawon, Camarines Sur, fiesta sa sendang lugar. Imbitado pa lang kami, ano? O kaya sa aga, Mapalot-Balot, Tigawon daw kita. Sa makipamiesta man naman sa tugang, matong tugang kan sa kuyang ako. Si Mrs. Ophelia Balang Casiles. Happy fiesta sa endo dyan sa aga. Mana yung Casiles pala. Ilihido man na barangay official dyan sa sendang barangay. Yo, namadyan kami. Sa June 30 man, mga tugang, nakatalaan na mag-sumpa si Congresswoman elect Jocelyn Portuno kan Rinconada area kan 5th District of Camarines Sur, esposa kan sa to yung last term Congressman Salvio Portuno. Sa iya po bagang ipinasar na lay, House Bill and naging lay na sa Nasyon kan Pilipinas sa pigtatawanin na poder to administer ang mga punong barangay na magpasumpa sa pinakahalangkaw asin pinakahababang opisyal kan ililong opisyal kan sa tuyang gobyerno. O kaya si Teacher Diosala sa tuyang bagong congresswoman na ma-asumir kan sa iyang posisyon o pwesto sa July 1. Matik ito yan, June 30. Kaya sa June 30, masumpa siya, mapasumpa sa iya si Association of Barangay Captain President Marbit Dumagsang kan banwaan po ni Naboa Camarines Sur. Kaya ni Vice President Honorable Marbit Dumagsang ang mapasumpa. Mapatik oath mapasumpa ki Congresswoman elect Jocelyn Portuno kan 5th District of Camarines Sur. Pero may kasabay pa nga rin kong kasungay dito. Okay, paabotan ko maning congratulations si Congresswoman elect Jocelyn Portuno. Tangarik na exercise ini yung anong ini na magayon na lay, House Bill na naging sarong lay sa nasyon na tinataan poder to administer ang mga punong barangay na magpasumpa sa pinakahalangkaw na ilihidong opisyal kan sa tuyang gobyerno asin pinakahabang posisyon sa munisipyo na pwede na magpasumpa sa enda ang punong barangay. Dakulang orgulyo asin pasasalamat mga kaninterong mga punong barangay official sa enterong Pilipinas sa magayunon de kalidad na late na ipinagpasar po ang principal author kani. Iyo po si Congressman last time Congressman Salvio Portuno. Dakulao na maray na legacy ni di kalidad na maray na mga House Bill ang saya pong ipinasar na nangunyan po layis na asin pinapakinabangan na po kan mga Pilipino digdi sa nasyon kan Pilipinas. Kaya palakpakan tayo napakahusay, napakatalino tang Congressman na Salvio Portuno. And ang distrito ta dahil niya pinabayaan, dakulo ng mga aray na mga naginibuhan ng mga programa, project
lalo na sa mga infrastructure, livelihood program, scholarship program. Kaya palakpakan ta, no? Si Congressman Sal Fortuno, sinman Congresswoman Jocelyn Fortuno. Sa ito yung bagong nailihir na Congresswoman, digdi po sa ringkunada na marepresentar sa to duman sa Kongreso. Paabotan ko man po ng congratulations sa mga nanggarana sa Miss Kaugma 2019 sa probinsya kang Camarines Sur, Pigibo sa Yusan, Kansarong Banggi. Ang Miss Kaugma 2019 si Miss Kisan Dilima o Bato Camarines Sur. Sige man si Miss Camarines Sur, Trixia Georgia Agana. And Miss Kaugma Tourism, si Cristel Sales. And first runner-up, Miss Angelica Marie Camo. Or Cano. First runner-up, Miss Christine Arnedo o Balbay. Special awards to Miss Tugawi Ku. Number 10, Christia Ann Toral. Best in swimming suit and best in evening gown. Number 7, Princess Jane Plotado. Miss Photogenic. Number 3, Rose Ann Pangilinan. Si Miss Congeniality. Number 2, candidate number 2 pala ni si Claire Alexandra Asanya. So congratulations mga binibini na abang gagayon, abang talino na mga kandidata, asin sa mga nakasikwat kan mga major titles na koronahan, Miss Kaugma, Miss Camarines Sur, Miss Tourism, first runner-up, second runner-up sa mga may special awards. Congratulations po sa inyo. Saro ini Miss Kaugma Festival 2019. In connection kan celebration na yan, saro ini sa nagtaong dakula o maray na Kaugma na singkulor sa Kaugma Festival 2019 sa Satuyang lugar. Pasalamat daw kita, no? Ang sulit kang irigaman ng napili ni Gubmix. Villa Ferte na dibuhon dito sa Tuya sa syudad. Kan iriga sa UNEP, sa Yusan, ang mga darakulang events, activities sa celebration ni kan Kaugma Festival 2019. And ngunya ko-commemorar man kita siyempre nag-celebrar kan 440th foundation anniversary kan probinsya kang Camarines Sur. Kaya po special and working holiday siyempre sa enterong Camarines Sur. So siguro nagkaigwang 440th foundation mas so bago dyan sa unit. Dahil lang kayo nakapasalan sa ito yung mga pag-iriba, no? Kung ano ang misa at yan na hapon o masubago. Aramon to daw sa mga pag-iriba ta. Saka sa mga artista, no? Nag-paraserting sa tuyang lugar. Nagkaiguan ng mga sa opening lang nga ni, nagtaon na ng kaugmahan si Bambo, no? So sikat na parkanta. Sa kaigwapang Mr. Kaugma 2019. Yun.
Ngayon naman daw sa sunod, dadaraw ni Gubmix ang Kaugma Festival, 2020. Basta importante, pagluwas ni Gubmix ang Kaugma Festival, dinara mismo sa Sulican Iriga. Nag-enjoy ang mga taga-Rinconada. Lalo na kan sa Rumbanggi na nagkaigwa ng rock fest bagay ito, sa mga rockistang mga banda, dinarayo sa mga taga-Buy, Pato, Balata, nagdarayo sa Iriga. Nagsasabi na itong mga gwardiya, paano na po ngayon? Paano pa daw ngayon maakomodar? Pero gano'n nag-ibuan mapagi, kaya gabos man ang tao, enterong susurusuan ang unit paano po ang tao, kaya dako lang magulyo mong kan unit, asin mang kansulit kan Iriga, nadigdi man kita pinaugma ni Gubmix Villaferte sa okasyon na ini, celebration na ini kan Kaugma Festival 2019. Saka, siyempre, pasalamat din si Gubmix sa Iriga, sa Rinconada. Ang governor re-elected Mix Villaferte kang Camarines Sur, takulawan ng pasasalamat sa Rinconada, especially sa Iriga and Rinconada. At padangat talaga siyang maraydigdi kan mga taga Rinconada area. Siyempre, sa tabang man kan sa iyang mga kalinyada digdi na sinda Congressman Sal Portono kan Rinconada, Congresswoman elect Jocelyn Portono, mga kaalyadong mayor, vice mayor, mga councilor, asin mga yaong po sa lado kan barangay na mga leader. Siyempre, ang mga supporter man ng mga barangay official, dahil man nalilingawan na mapasalamatan na sinan itinaong dakulang mandato kan mga botante sa Rinconada, ang dakulang pasalamat ni Gubmix na iyon nagtao sa iya po nin kapangganahan. Pero manipis lang si ginana niya lampas na atang 5,000. Pero digdi man siya dakul na butong na ko sa Rinconada. Kaya ang Rinconada iyo po nagtaon ng kapangganahan giraray kay Gubmix sa Villaferte. Kaya dinara niya digdi itong Kaugma Festival 2019 sa bilang pasasalamat, bilang pagpaugmaman sa mga taga Rinconada asin kumo pagtanaw din utang na buot po na tayo malilingawan kan Governor Mix Villaferte habang siya po nabubuhay pa. Mahanap po lang kami pagkatapos mabalik sa programa. Uy, good morning kay Karundang Philip in Karundang Mar, May daradarang kadapol na siupaw sa ka-hamburger. Garo mapaista, kay pangyayari, Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Truly Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Just for 1 minute, do you
think we can set aside our differences and our disagreements? Just for 1 minute, can we stand as one nation, one Philippines, and salute our one and only flag? On National Flag Day, May 28 at 8 o'clock a.m., stop and salute the Philippine flag. In this nationwide simultaneous flag raising, let us unite, even for just 1 minute, for our country. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyadong magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente ng hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Irigan City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa milagro, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuhan, kita nagahanap ng magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Corinaria Maestrado, manalahuman niya ko, unta kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Corinaria Maestrado, madali sa nang hanapon, ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services, Ula Corinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede sinakapunan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Corinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Ang bisa sa radyo atod sa Indonesia, Shirley Taduran Mirando and family, La Purisima, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Caballero and family, San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Daniel Calisen and family, San Agustin, Iriga City. Maria Angela Molina Espina, Kuala Lumpur, Malaysia. St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Iriga City. Kagawad, Elma de Lima Gaspe, San Agustin, Iriga City. Holy Cross Parish Church, Nabua, Camarines Sur, asin ang RPN DZKI family.
Binabatiwan ko po sa mga nag-Facebook Live sa Samoya, si Manang Monica Perique of Limassol, Cyprus, nasa iyang bilang pamilya, pero may nag-watching sa mga programa kan RPNDCKI. Thank you so much, Sister Monica Perique and family kan Limassol, Cyprus, sa padagos na pag-suporta, as in pag-anduyog, antabay, pagdalan sa Samoya ng mga programa. Ingat pirmi, maintain your beautiful and gorgeous face and sexy body. And thank you so much sa palagos na pagsuporta sa mga programa kanabi. Siriman kami sa Bingkula, sa batch 83 high school. Kasi ko yung grupo, palagos na nag-awatsi. Happy watching kay John Roy Dilan and Joban Aguila. Good morning sa Indo. Kay Rodolph Alarcon, Miss Norma Bingula, kay Love Chris, kay Victor Lupango or Lupango or Lupango, kay Hermanang Monica Perique, and kay Hermanang Melanie Mendoza, kay Hermanang Maroa Yacero, kang Japan, kay Hermanang Michelle Pasiti, Canaga City, and kadakol pang iba na nag-watching sa programa. Thank you so much po. Sa pagi po kan bawa pa lang kitang kadikit na minutong natadaan. So mga nag-graduate sa PMA, congratulations sa Indo. Mga nag-graduate sa PMA, congratulations. May pangapunan ba ang na dapat magpasalamat sa mga parents man, Matara mo, ang mga parents talaga very proud sa mga atin nindang nag-graduate sa academy. Sa Inman Academy sa Nasyonal Pilipinas. So, congratulations man sa mga parents. Ano po? Sa Aldaw Manay nagkarangkada ang Oplan Balik Eskwela kan DPH Center ng Pilipinas. Siyempre, pinapautob yan sa mga pampublikong eskwelahan, elementary man, or secondary, sa high school, ang Oplan Balik Eskwela. Pero June 30 ang regular classes. Ano po? Dahil man ining tan priority kan DepEd ang brigada eskwela. Nag-relinig, nag-repair kan mga pampublikong eskwelahan. Maging maayos po ang pag-klase sa itong mga estudyante. Sana naman reklamo sa lado kan mga parents. May man reklamo sa lado ng mga teacher. Tapos sa stakeholders, nagtarabang, mga volunteers. Thank you so much sa mga nag-volunteers, sa mga ayon sa kang gobyerno, mga magurang, mga estudyante. Paragal-pagal,
Kaya may mga activities man ibang pampublikong eskwelahan, may mga pakantes man, may mga programa, other activities na matao man ng kaugmahan, pampali ng kapagalan. So congratulations Endo. Bueno po, ini po si Joey Hapanalim sa ngarangkan sa kuya mga nakaiba na nakaronda, nagpaabot ng mga information, sinda Rocky Bayubo and Philip Barasina. Sa mga naging newsmaker ta sa loob ng programa, si top notcher Councilor re-elected Sani Maestrado, top notcher, congrats, salamat sa pagiging number 1 top notcher councilor na paunran mo kaming makawalay ka man sa loob ng programa. Sa information sa technical, sa paagi ni Chief Engineer Tony Aguilar, ang sa partner sa technical, sa mga OJT Tarigdi, Linda Jasper Limuel Abunal, Rian Martinez, and Harold Chanco, kan CSPC, mga nakapartner ta, at the same time naging production aid sa loob ng programang Bicol Connection. Sa information, yaon si Rodel Cesar and si Aldrin Orlanda. Yaon sa transmitter side, siyempre, si James Oco and Jimmy Guanzon. Salamat kan sa inyo pagkantabay. Stand by sa masunod na programa ni Karondang Mar Baroga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao kasing ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaga. Kaibahan si Joey Hapanalim. Bicol Connection. Bicol Connection. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinaka-enot sa ringkunada. Puon kayto sa Godbunian. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member at isana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras sa radyo DCKI, alas 11:03 na po ng pagka-morning. Ang oras na inida na po sa Indukan Lucena Electrical Supply, na yaon po dyan sa sentro kan Iriga, asin Kataid kan Barangay Hall, kan San Francisco, Sudad kan Iriga. Pinamalaan ni Engineer Minilio Lucena. Siring mo po ni Madam Monica Peringki kan Limassol, Cyprus. Pero mga tugang marena aga, aldaw kita nin Lunes mo niyan, pizza 27 kan bulan presente.
Sa control si Pading Tony Aguilar, Dirigman si Kuya Rodel Cesar, yan man si Aldrin Orlanda, asin mga practicum student kan